Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 47 pan 53 ciang. Khat kikah vantung gam in tuipi sungah khuhsukin ngasa namkim a kimat theihna ngen tawh kibang hi. Ngasa tampi a awk ciangin ngabengte in tui gei-ah a ngen uh kaikhia-in tusuk kawmin ngasa a limci teng teelin a ngabawm sung uhah koih uh a, a hoih lo teng a paikhia uh hi. Leitung hun a bei ciangin tua bangmahin ahi ding hi. Vantung mite hong kumsukin midikte lak pan migilote khenkhia-in meiphualpi sungah khia ding uh a, tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi, a ci hi. Jesu in amaute kiangah, hih thu khempeuh na telcian khin uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, ka tel mah uh hi, ci-in a dawng uh hi. Amah in amaute kiangah, tua hi a, vantung gam thute sina a thei khin Lai Siangtho siamte khempeuh in amaute na manpha kholna sung pan a lui a thak cih om loin a ut utin a lakhia thei ziauziau inn neipa tawh kibang uh hi, a ci hi. Jesu in hih thu gentehnate a gen khit ciangin tua mun panin a paikhia hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.